Bon, renovacion ta bayendo manera bo ta wak op volle gang. E nos a cambia tur e bentana dilanti. Esun di mi seccion so ta wardando rato pasobra esey tin cu haci full un renovacion di locual cu ta un un bentana cu tin loterie riba dje ke ben cu ta algo historico. Nos mester rebuild esey pa e por bin den e bentana nobo. Esey lo dura un tiki pero en general esey ta casi cla. Una bes cu e ta cla nos ta bay completamente duna un Facelifting completo dilanti, un verf completo, nechi, haci bunita y naturalmente nos ta spera eigenlijk tambe pa locual cu ta april pa mei pa nos cuminsa aanbesteding pa locual ta e parti patras unda nos ta bay basha edificio abou. Mas ora lo mi splica ongeveer cuanto ruimte lo bin, kico lo pasa e trasnan. E ta un inversion di 6.7 miyon, un inversion grandi cu Parlamento mester y na final ultimo ta e parti aki tambe cu Parlamento tambe e parti di reunion publico unda ta wordo teni kinan tambe ta bay conoce un cambio grandi, mas modernisa. Mas netjes y asina ey duna realse na un hoog college van staat. Wak, critica bo ta e hopi den bida y si bo laga critica sacumbi bo y saca bo fe locual bo metanan ta, bo no ta logra nunca. Dus ke men esey ta locual ta pasando. Manera mi a bisa semper, e otro voorzitter cu bin ta sinti tin cu sinti, dos cu tin. E ta drecha e lugar mas miho of e ta daña. Eigenlijk bo tin cu mantene e lugar, una bes ke cla bo mester tin un planificacion di mantencion. Esey tambe nos ta traha riba dje awor ke no solamente pa bo traha e lugar, Pero pa bo mantené. Dis imaginá bo e último renoshon segun mi ta ta kore den 2002, 2003. Ke men, bo ta bai ma 20 aña atras i bo ta wak kon atras bo lugá ta bai si bo no mantené. Ke men, i banda di esei tambe nos a wèrf awor ke nan ta bezig kidene ku un persona ku mester bira esun di mantenshon. Ke men, tur trabou chikitu, pasobra ki ta pasa awor bo tin buska un kompania ku ta duna bo un inkooporder pa bo hasi. Pasobra nos no tin e plaka kèsh di biaha. Anto ki ta pasa? Nan e preisnan di biaha ta dòbel. Pasobra e gobièrnu ta paga nan ekis luna, anto tin ku wara, anto e preisnan ta hopi mas haltu. En bes esei nos ta perkurá pa tin un hende in huis pa mantenshon paden, pero trabounan grandi tin un plan ku kada 5 aña bo ta hasi.